Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai chitkeu zie 18 tingkum 2024, sum mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Russia kedei ge ziemmena riak ’nsin gesang di de lei, zai Ukraine menai Russiame kakge Ukraine kedei ge hereitew chu dege Russiame mina sipaime du chai ’ngkie sang ze lak medai Syria gum ze chai chang de ra hangge numai de lei ze kacheu de lei. Chipau luigum ze nakating ge Russia kedei ge hena lungbe riak ze du pe gu rate ’nsin gesang di de lei. Chipau luigum ze Russia kedei gu President peu Vladimir Putin ne Russia kedei ge ziemmena ’ntua pelak ti ze ’nsin dibe riak ziegene ning hereu ze Russia kedei ge bam ramme ze penui mâ tâtewbe hi ge sau ’ntak ra hang acha sak ra mei nune mâ tew ra mei ze sau ’ntak ra hangge peibe hi ge penui nâu napeu ze ngua lau ze rang gai lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland Mon District ge tattibe tingkum 2021 ’nduikeu hezie 4 mai ge anui gum kau ’mpang paime civilian mina hang 13me je kapchatme Indian Army sipaime peireige pie ze action lu ra hangge bambe criminal proceeding bam ze Indiaram gu heturambe ki dilangbe Supreme Court ne terminate tew ni lei ze kacheu de lei. Kacheube za â Indian Army sipai mina gekieme je chi Mon District ge mina hang 13 civilianme je kapchatme peireige kesabe pei ra hangge zai action lu ra hangge bambe criminal proceeding ze Indiaram gu heturambe ki dilangbe Supreme Court ne luton di de lei ze kacheu lei. Zai kakleube patbe ze tingkum 2021 ’nduikeu hezie 4 mai Nagaland Mon District Oting kelo ge lei. Zai chige Indian Army sipaime ne hênamkia sipaime hangge ning gai lu ze truck gari kedibe ge hegei lume je pungbe gari ze ’nggi de lei. Chipau luge hegei lume chige mina hang serukme civilianme du chai de lei. Zaine North East State Arunachal Pradesh, Tirap District ge anui Nagam gu sipai kaplang kiangna National Socialist Council of Nagalim, NSCN-K mina hangkat Assam Rifles sipaime suage ’nzenai dam mai ge surrender tew wang lei ze kacheu de lei. Zai chige surrender tew wangbe peu zi Azen Wangsu pe tingkum 49 zai pa ze self style major kau lei. Zai pa ne Khonsa Battalion of Assam Rifles me suage surrender tew wang de lei ze kacheu de lei. Pe gu gimi kedei kangge kaikeu ze, zai Azen Wangsu ze Neusa kelo Longding District gene lei zai NSCN-K sipai tew tat tibe ze tingkum 12 tew tat ti de lei ze kacheu de lei. Zai Azen Wangsu ze Assam Rifles sipaime suage surrender tew gai ra hang pe kibaume je kahelak lei ze kacheu de lei. Zai ’nzenai dam mai tingchuage gimi poine pistol tei lu ze Assam Rifles sipaime suage Azen Wangsu surrender tew de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland gu AICC Secretary in Charge peu Christopher Tilak ne sa ze Congress Party ne Nagaland ge tâtew wangbe dichu ’ntochube, zai anui Nagame gu kakleube tâtewpui wangbe tingkum tat hangbe ge ngau gu lei, chize bam lu lau tingkum 2028 kum election ge kacheu de lei. Zaine Christopher Tilak ne sa ze Nagaland ge Congress Party ne district tours ze du ENPO gu areas gene wangrabe hebaikeu hezie 20 chang dezaine tatchu gu de lei ze du kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland Kohima ge Directorate of School Education ne samneu bei ze kak kahelitbe henaikum tingkum 2024 State Level Quiz Competition lat kai bei ze ’nzenai dam mai ge bam de lei ze kacheu de lei. Zai chige samneu bei ze kak kahelitbe ge Kiphire District gene Kamrila ne railangbe ngam ni de lei ze kacheu lei. Zai pakenabe ge Tuensang District gene Sonem Choba ne, zai pakechumbe ge Mon District gene Nase Monyu ne ngam di de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam South Salmara Mankachar District ge security forces sipaime ne Bangladesh kedei kakleube kakebuakbe bebe bam gene Bangladesh kau mina hang mengeume chipau ruage ’mpuimi mina hang chumme Indiaram benai Bangladesh kedei gu heramrai ka ze Assam ge gunme pesie hingdie makbe gene nim de lei ze kacheu de lei. Assam Police sipaime benai Border Security Forces, BSF me ne hero lu ze operation tew de lei. Operation tewbe gene Bangladesh kedei gene gunme mina hang mengeume je nim de lei. Zai penui je samneu gai dege Bangladesh kakleube patbe bam gene Assam gu heramrai kedei kagut ze gu lei ze kacheu lei ze rang lei. Zaine Assam Cachar District ge BJP ge pesuitewme mina hangkat local BJP leader ne mpuimi napoine je hezai siabe gene deikeleu beibe ziegene policeme ne nim ni de lei. Zai pechu ze Lailapur area gene nim de lei. Zai Manipur ge kakleube patbe ziegene state gu government ne district kecham cham ge mobile internet service nam ze kamtobe ze nzenai dam mai ge let dai de lei ze kacheu de lei. Zai school leisiki ramme nam ze kamtobe ze du let kai dai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne sa ze Manipur kakleube patbe ge hezat kena ngki menai Kukime je petingbe ta hangge desi ibe teiwang de ra hang nguampau ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Imphal East ge curfew kaibe ze du nchomai hechitkeu zie 18 bam mai gene seu ze tingchu 75 gene hegî tingmuî 78 ria let dai gu de lei ze du kacheu lei. Zaine Delhi gu Chief Minister zaine AAP gu convener peu Arvind Kejriwal ze kebang gene mpatpat lube chang nzenai dam mai ge Lieutenant Governor VK Saxena suage tenderbe gu resignation peta bam gene sau lu ze tetrabe leisi ze peiwang gai de lei. Zai AAP gu leader Atishi kacheube pui ze Delhi gu government tei nsap ra hangge, zaine Delhi gu Chief Minister kachibe pui hangge kelang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Atishi ne Delhi gu Chief Minister mpuimi ruage pung gaibe ze pakechumbe chang gu de lei. Zai mina ge kieme ne Atishi ne Delhi gu Chief Minister pung rabe lam ge ze penui lungwang chang mak de lei. Pe kibaume ze du tei nsap chi lak ze ndaigum ze government Delhi gu tei nsap chi ra lau ze du mina ge kieme ne penui lungwang chang makbe samramme ze du sa de lei. Zai Atishi ze Delhi gu Chief Minister hangge kelang gaibe ze AAP gu Legislature Party meeting Arvind Kejriwal ne nguatewbe gene kelang gai lei ze kacheu de lei. Zai Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne pungbe tabam gene sau lu ze tetra hangge tetibe ntang mai ge kamkeu gai de lei. Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne sa ze ziemmenam ram ne petatew ibe ncha ze honesty gu certificate pei bei ne Delhi gu Chief Minister tabam ge ntau dai gu lei ze acheu de lei. Zai US ge wang rabe hechitkeu zie 21 gene 23 ge papmedaibe Quad Leaders Summit hero bambe ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi bam du lei ze kacheu de lei. Zaine New York ge United Nations General Assembly ge du Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne pesam sa gu lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland New Chümoukedima Pagla Pahar National Highway 29 ge gari mpuiki tatewbe ze tewtat ze la ri lei ze acheu de lei. Tingchukâng kedidibe ramme ngaikeu ra hangge hingbe ziegene gari point ramme ze â tanrui ra hangge peimerei acheu lei du gari kedidibe truck ramme ze â tanrui ra hangge tingchu 8:10 gene hegî 81 hiria pei la lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.